Amung khatta class 12 2020 kan top 3. Mung ha citation nai. Hamajonin Rokumi Mosom. Manasa 88.2%. Ebong bo thada ke. Amai tinong senamani. Auri cultural program o, ama jogole hol. Jaiman. Maka maikan sikal se. Chwng norok chini chubachu nango, a jagao chwng norokno haphangni wngwi norokno chwng chubachu rwnai. Tamo nang? Abo chimino sadi chini chikonsa kisisa phanni bisingo chwng jodi norokno chubai mankha khe, we will be pleased. Chwng belai kheno kha tongthoknai. Joto hodano no chwng sai tong. Chini Bru ni bisingo bahaino tabuk Bru sangrongma muthu, Bru muthu hwnwi tabuk kok banglai tongo. Borokno bo saka, borok bo tabuk 28 tarigo final kok chaplai tongo. Uskango Molsom hodarono bo chwng uskango bubagrani thani tubui phaidi, norok kainwi kainwino phaidi hwnmani kaisa phaio, kaisa phaiya. Hai wnglaikha. Miya ano bubagra so Komol nwng tawisa ringwi de ringphidi. Molsom hodaro bubagra, ek to aayega, dusra nahi aayega, hum kya kare? To jo aaya hai unke paas jao. Hinkhe ang ma khaikha bla tini. Obo wngkha bubagrani decision. Chwng Bru rokno bahaino sai tongo, norok 28 tarikni bisingo wngdi, 28 tarikni bisingo norok chwngno sadi, sabono rwnai. Nangkha khe Bru rokno bo chwng kainwi kainwi no rwnai, mani Molsom rok haino borok haino soi ang tong, tabuk chwng 28 tarikni pore chwng abo final decision nangnai. Aboni yagulo chini Tripur Khotriyo Somaj rok tei wnglai tongkha. Tripur Khotriyo Somaj rok bahaino dui bodol. Aborokno bahaino thansa wngdi, thansa wngdi hinwi chwng thansa khainani chatiyogwi tongo. Waini waitham meeting bo wngkha. Phiyaba tabukbo borok bahaino thansa wngmaya kho, chwng tabuk thansani phaiching thangwi tongo. Tai chini halam rokni bisingo tabuk hinkhe norok khwnaya khuna Thangachep, Sakhisep, Bong, Sarmai, jotono phaibai kha tabuk khe. Age Maharaja chwngno obo kwlangmani, age chwng obo hai manmani, kwbangma phaibai kha. Aborokni bahaino kotorma tongkho problem. Aborokno bahaino ang north o thangwi salnwi saltamse thwiya hwnkhe abo somosya somadhan wnglak. Abo bahaino ayang bahaino north o bahaino thangwi aborokni somosya somadhan ma khalainai daktino. Hingke o samung jehetu ano barja yapharjakma ba dakti dakti obo pai kubuni chini tabuk teibo kotor kotor chini thani samung phai tongo. Takhuk tei bukhuk chwng kebono karwi swkangna naiya, kintu chwng kha dukhu nango. Chini thani kaisa information sokpaikha, Korbong. Only 52 family si tongsu Korbong. Korbong rokno ADC haphang naikol ya hwnwi. Chini chikonsa Maharaja kok rwmani o kokno chwng okhore okhore kaisa kaisa khe chwng jotono tabuk supungwi tongo. Chwng kok rwmani norok khwna khwna Maharaja kok rwmani dopha bai dopha ta walai lai di. Dopha bai dopha ta tok lai di, kok chukli ta salai di, kok hamya ta salai di, ta seleng di, chukli ta khai di. Chorai bai Bru rok bulaimani, nok soklaimani. Chwng saka, norok ta walai sidi, Maharaja thangkha. Norokni ja khoti wngmani chwng ADC haphang rinai. Tini Maharaja no chwng ri rohoro, chini CM thango, chini Maharaja thango, chini honorable, chini MDC tei chini party ni president BK Rangkhol sir thango, chini honorable EM Rajesh Tripura thango, chini honorable MDC Dhiren Debbarma thango, chini honorable EM Doli Reang thango, hai khe chwng aro bo haino chwng tini Chorai tei Bru rokno chwng aro tini borokno bo haino chwng buba rang 1.5 lakh tei 2 lakh khe borokno bo haino chwng tini yapharwi rw takhuk tei bukhuk song. O dophano twiwi tabukno puila Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya thwiwi thangwi chini Bharat borshoni constitution o chini kendro sarkarno Tripura hasteno naikol di. O hani bwsarokno naisidi norok Bharatni constitution bai. O kerong raida bai borokno twi dulsidi. Borokni hukumu mukumu kwmai thangna, borokni sanskriti kwmai thangna, borokni kristi kwmai thangna, borokni manthai kwmai thangna hinwi borok bai chwng merger agreement khaimani. Tabuk swk jora chini hoda okra, chini hukumu mukumu rok kaham khe borom yapharjak ya kho. O borom nono chwng bahai khe ri man. Tabuk chini bubagrani twiphang bai chwng joto chini hukumu mukumu no borom rinani, khatinani, phuarnani phaiching chwng thangwi tongo. Takhuk tei bukhuk song. Obo borokno chwng tini daitto, kortobyo, samung, barja, borokno yapharma se norok tabuk tinini simi teibo kaham khe chini Molsom hodano chini phainai generation rokno twiwi hukumu, mukumu, kristi, sanskriti kotor investment hinkhe khe chini bwsa bwtwi rokno chwng investment ma khainai. Bwsa bwtwi lekha pora rwngya hinkhe chini kichu kwrwi, nini jaga sompoti 50 kani rubber bagan tong phano abo kochogwi thangnai lekha rwngya hinkhe. Tongmungno drugs waisa mankha hinkhe to paikha. Drugs mankha hinkhe ses, tei kiphilwi phaiya. Kwbangma Tiprasa rok tabuk tei kiphilwi phailiya. Minus, dophani minus se wng thangsio aborok. Borokni list dophani minus se. Dakti dakti thwi thangbainai borok. Hinkhe chini bwsa bwtwino tabuk jotoni se kotor investment khaidi. Lekha pora kwrwng khainani phaising chwng belai khe macha tiyoknai. Lekha sara wngya, siya, nukya. O lekhano chono mwthangnai, o lekhano chono chini chobano phuarnai, obono chono choba bahaino kwplai khainai. Hinkhe bwsa bwtwi khoroksa phano lekha ma poriya, Molsom hodani bisingo hodarok ma naituknai tabuk. Kuno Molsom bwsa lekha para, 115 ta para o lekha ma poriya to tong. Nok kwrwi to tong. Nok kwrwi khe kosto manwi tongnai to tong. Yakung yak kwrwi khe bata maya wngwi tongnai to tong. Jotono se norok naitukdi, details tukdi chini thani. Ang obo bo kok sai tongo. Tini chini Kherengbar hospital o ongko ongo, scanning program ongo, norok saida man maya saimaya ang saka, ang YouTube o bo saka. Free of cost. Chini rang kwrwi Tiprasa rokno gallbladder stone, appendicitis wngkha hwnkhe, kidney o stone wngkha hwnkhe khe, chwng free of cost ADC o tabuk Kherengbar hospital o chwng operation khai rinai. O operation khai khe, phataro khai khe nwng 50,000, 60,000 rang nango. Aboni bagwi tini scanning wng chini thani. Khunjur khnaya, sorkar nono handicap ni certificate rwi tongkha hwnkhe, ani thani twi phaidi certificate tei boni Aadhaar card photo kangnwi. Free of cost ang borokno khunjur khnana jora manwi rinai jontro. Tongmungno nono amchai rogo tongwi tongkha khe. Abo haino sikha jotono norok o hoda ma naikolnai. Sabo nok kwrwi tongwi tong, bwswk poribar, Molsomo nok kwrwi tong, bwswk poribar, bwswk jona handicap tong, bwswk jona khunjur khnaya tong, sorkar mang naitukgwi maya. Kwbang rokno ADC haphang naikol ya hwnwi, borokni kristi sanskriti no rokha khaiya hwnwi Korbong rok ADC haphangni phaising PIL khai rikha hwnwi khwnao. Case khai rikha hwnwi khwnao. Phiya ba chwng to tabuk phaidruk se. Chwng to tabuk phaikha hwnkhe borokno chwng ri rikha, honorarium rikha, borokni kristi sanskriti culture no rokha khainani bagwi chwng bo haino swmai tangjakno phainai.